Проектон институты бӕстыхайы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленимӕ хъусынгӕнинаг ӕрбацыд 3 сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Бынатмӕ чи атагъд кодта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕздӕг цыд ӕстӕм уӕладзыгӕй. Бӕстыхайӕ ӕдас ранмӕ ракодтой проектон офисы кусджыты ӕмӕ ӕрбацӕуджыты. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы пресс-службӕйы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ссыгъдысты балкъоны ӕнцойгӕрӕттӕ. Зынг афойнадыл ахуыссын кодтой. Хуыцау хорз, хъыгдард ничи баййӕфта.